In this video, we'll introduce the sounds of the Arabic alphabets with the long vowels. في هذا الفيديو سنتعرف على أصوات الحروف الأبجدية مع الحركات الطويلة. The long vowels are ألف، واو and ياء. الحركات الطويلة هي الألف والواو والياء. ألف، واو وياء. سنبدأ بحرف الطاء. طاء. This is the letter طاء. Name طاء. Sound ط. ط. حرف الطاء صوته ط. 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 حرف الطاء. هذا حرف الطاء. ط. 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 لنتعرف على أصوات هذا الحرف مع الحركات الطويلة. Let's start with the sound of this letter, Arabic alphabet طاء. With the long vowels, we have 3 long vowels in Arabic, ألف, واو and ياء. ط with a long vowel ألف sound طا. حرف الطاء مع الألف صوته طا. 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 Here it's connected with the wow long vowel. تو sound تو. حرف الطاء مع الواو تو. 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 حرف الطاء مع الياء sound طي. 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 طا. تو. طي. طا. تو. طي. طا. تو. طي. طا. تو. طي. Here is another letter which is similar to the letter ta. Can you see the difference between these two letters? It's the dot only. Of course, the sound is different, but in writing, we have one dot that differentiates between the two. الفرق بين حرف الطاء والظاء هو النقطة في أعلاه. انظروا جيداً. حرف الظاء. ظاء. This letter name ظاء. ظاء. ظ. ظ. sound ظ. ظاء. sound ظ. ظاء. sound ظ. حرف الظاء صوته ظ. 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 not the. ظ. ظ. The letter ظ with the long vowel ألف sound ظا. حرف الظاء مع الألف صوته ظا. long sound ظا. ذو. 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 A long sound with the letter واو. long vowel. ذو. صوت طويل مع الحركة الطويلة الواو. ذو. ظي. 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 A long sound with the letter يا. long vowel. حركة طويلة صوته طويل. ظي. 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 ظا.
ذو ضي ظا ذو ضي ظا ذو ضي ظا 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 ع. This is another letter in this video, the third letter in this video. We call it عين. عين. هذا الحرف اسمه عين. عين. مفتوح العين. هل رأيتم شكله؟ حرف العين هنا صوته عين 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 هذا هو حرف العين. This is the letter sound عين, name عين, sound with the long vowel ألف. مع الألف صوته عو عي عين عين عو عي عو عي عو عي عو عي عو عي عوعي عوعي Here another letter that it is similar to the letter عين. What's the difference between the two? ما هو الفرق بين الاثنين؟ النقطة في أعلى. The only dot that at the top, it makes the difference. Of course, the sound, but in writing, we have one dot that makes the difference between عين and غين. The name of this letter is غين. Sound غ. غين غ. While here is عين غين غو غي غو غي غو غي غو غي